Былыргы дьыллар быралыйбыт быһылааннаах мындааларыгар, урукку хонуктар уларыйбыт охсуһуулаах уорҕаларыгар, эргэтээҕи дьыллар илбиистээх иирээннээх эҥээрдэригэр үс саха үөскүү илигинэ, биэс саха бииһии илигинэ субу аарыгар найгыстан турар аҕыс иилээх-саҥалаах, атааннаах мөҥүөннээх, айгыр силик бээлээх аан ийэ дойду айыллыбыта эбитэ үһү. Аан ийэ дойду барахсан аҕыс салаалаах аал кудук мас аан ийэ дойдум араҕас далбарыгар айыллан үөскээн турар эбит. Маннык дьоллоох дойдуга хайдах быһыылаах киһи аймах киргиллээхтэрэ, урааҥхай саха одьунаастара, олох-дьаһах оностон, байа-тала тэринэн, дьиэ-уот чэчирэтэн кэлин олохсуйбут кииннэрэ алаһа бараан дьиэлэр эбит. Сураҕалаан буллахха, ирдээн-тордоон иһиттэххэ, аан дойду аҕата буолбут Арылы Тойон оҕонньор сир-сибиир ийэтэ буолбут Кэрэмэс Хотун эмээхсин кэлин олохсуйбут кииннэрэ алаһа бараан дьиэлэр эбит. Кинилэр дьиэтэх дьон саллар саастарын үллүр-үөрүн тухары таптаабаттарын далаҕайдаан, аһаан-сиэн, атан-мөтөн, байан-тайан олорбуттара эбитэ үһү. Маннык бэйэлээх дьон эдэр-сэнэх саастарыгар оҕо-уруу үөскээн отой төрөөбөтөх эбит, көмүс унуохпутун көтөҕөр, аал уоппутун оттор, алаһа дьиэбитин баһылыктыыр, албан ааппытын ааттатар, оҕо-уруу дьолуттан олох маттыбыт диэннэр олус хоргутан хомуйан тулук түүнү түмүллэ мунчаарар буолбуттар. Дьэ ити курдук, эмээхсин 80 сааһын томтойо толуутугар дьылҕа хаан дьайыытынан оҕо-уруу үөскээн оһоҕостоон булан уһугунан дугуммут, уол оҕону төрөтөр саппаҕырбыт санаалара салгын кута сайҕаммыт. Маҥнайгы уоллартан, мааны бээлээхтэн оҕонньордоох эмээхсин күннэрин-ыйдарын таһаараннар тойон дьүөлүт буоллун диэн таптаан ааттаабыттар эбитэ үһү. Ити кэнниттэн эмээхсин эмискэ сыынаҕалаан, олоролун хааран улаханнык дэрийэн, ыараатар ыараан, күнэ кэлэн ыксаан, ыйа кэлэн күөйдэ. Утаакы буолбатах, хатын үлүгэр куоластаах кыыс оҕо ытыыр саҥата олорор дьонноро тура түһүөхтэригэр диэри, турар дьонноро олоро түһүөхтэригэр диэри эһиэнньэхэйдээн иһилиннэ. Ыйдааҕар ыраас ньуурдаах, күннээҕэр күндү бээлээх, көмүс күөргэйбит, күндү далбарыйбыт, дьыллыа манааттаах дьырылына дьырылыатта буоллун диэн кылааннаах кыыс тускулугар барҕа малааһын тириэн тунах ыһыаҕы туругурдулар. Омун, олоҥхо олоҥхо курдук омуннаах соҕус буолла, күнүнэн улааттылар, эгил-тэгил эрдийэн истилэр, кыыс оҕо сырдык сэбэрэлээх, сытыы сырайдаах кылаан чыпчахайга муһуоннанна, уолбут хол буута хойунна, сиэн этэ ситтэ, булчут бэрдэ буолан булан-талан кэлэр, Илгэ үөскэллээх буолла доҕоттоор Доҕуйа хааман иһэн көрө түспүтэ, туһааннаах убайым тоон дьөлүт бухатыыр аналлаах ат көрөтө хартамана хайдан түөс сүлүгэс мүһүтэ муккуллубут эбит. Ону көрөөт дьырына дьырылыатта ыксаан-бохсоон ийэлээх аҕатыгар ыстанна уонна маннык диэн тойуктаах буолла. Дьэ буо дьэм буом Аһайеккэм этэр тылбын истэ сэһэргэҕэлэһэн Тойон убайбын туора уһулуһус тоһорҕотторо өһөлөһөрөһөн өһөгөйдөһө түһүлэһэр быһыылаах Ис суолун иһирдэһэн тор суолун тоһордоһон сыһырдык тыһыыныһын өһөрүһүйэһэн буһулаһан аҕалыһыкпыһын көҥүллэһэн Ити кэнниттэн хахсаат буорай обургу маннык диэн тойуктаах буолла Алаатыга оҕолоор, адьырынтайбын, будьурунтайбын, алтан түөстээх айыы далбарайбын, ахтан-ахтан аҕан аҥарым эрэ буолан, айаннаан ааран кэллим. Ама даҕаны мин диэтэх киһини хахсаат буурай обургуну хайдах диэҥҥин сирэр-талар үһүгүн? Аһыыргынан аччыктатыах суоҕа, таҥнаргынан дьүдьэтиэх суоҕа, чэй эрэ ньыгы-ньыгы-ньыгыйгым, ньыыкырдыырым сыысчааным. Ити кэнниттэн охсуһуу омуннааҕа буолла, биһи киһибит иннин биэрбэтэ, сотору кэминэн абааһыны кыайда. Алаас-алаас аайы барҕа малааһын тардылынна, уйгулаах уруу тэрилиннэ, тоҕус үйэ тухары тургура тэрилиннэ. Түһүлгэ киинигэр күүстээхтэр күөн көрүстүлэр, кыыллайан кыыраттылар, сырсан сыырдыстылар. Олоҥхоһут бастыҥа олоҥхолоон доллоһутта, ырыаһыт дьиэрэһиттэ. Дьэ ол курдук, ийэ саас тухары алаһа дьиэни тэриннилэр, аал уот оттунулар, үс саханы үөскэттилэр, төрөтөр оҕону төлкөлөөтүлэр, иитэр сүөһүнү күрүөлээтилэр, урааҥхай саханы ууһаттылар.